Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-akini i d-nhegga bedemma neɣ une émission spéciale, mbeɛd timlilit i d-yellan ass n ttlata, 13 novembre 2018, deg unnar umenzu n novembre, gar terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, Ilemẓiyen n Leqbayel, akked Nnaṣer Ḥusan Day, neɣ le Nahd Ḥusan Day n Lezzayer Tamaneɣt, yiwen ukartyi n Lezzayer Tamaneɣt. D yiwet n temlilit, akken teẓram tura, terbeḥ-itt la JSK s sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i yessefraḥen aṭas imferrǧen, akken diɣen i yessefreḥ imḍebbren akk d ileɛɛaben. D ayen i yessawḍen yiwen yesseḍsayen, yenna-yas: "Tizi Wezzu teqqel d Tizi Uf", iḍelli tameddit deg yiḍ. Ihi, ilmend n waya, nekkni nerza ar wemkan, newwi-awen-id kra n tegnatin, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣur-sent, ma d ayen yellan lɛeb, twalam-t akkit di tilivizyu, winna ad nehder fell-as. Tagnit tamezwarut, mebla ccek, d tin anda i d-wwḍen imḍebbren n la JSK, ara d-nwalit di kra n ddqayeq akini, neɣ di kra n les secondes akini, ad t-id-nwali. Tagnit tis snat, mebla ccek, d tin i d-yerran lwelha, ladɣa inaẓuren, imi d yiwet n tnaẓurt i d-yerzan ɣer unnar umenzu n novembre d Yasmina, anda terza-d akken ad d-teḥḍer di tama, ar tama n la JSK. Akken teẓram, inaẓuren n tmurt n Leqbayel, am Leqbayel merra, ḥemmlen ala la JSK. Ihi, nesteqsa-tt-id, terra-yaɣ-id s kra n wawal, la vidéo complète ad tt-twalim di Kabylie News Télévision. Ad nsel kan i ciṭuḥ n wayen d-tenna. Ad iniɣ azul fell-awen merra i wid i ɣ-id-yettwalin akka lawan-agi. Aql-aɣ di l'stade 1er novembre di Tizi Uzzu. Aql-aɣ, c'est chaud, c'est chaud, hein. S lferḥ d ameqqran i d-ruḥeɣ sur le terrain, s yisem n Meɛtub Lwennas, Lwennas ad t-yerḥem Rebbi. Donc, JSK, je trouve, ça fait, mačči d iseggasen, ça fait bien longtemps imi texisti. Ad iniɣ, yal zzman s yergazen-is, axxam ibedd s warraw-is. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, ad d-iniɣ Crif Mellal d argaz lɛali, d imsetḥi, tout d'abord, d mmi-s n teqbaylit, wi ɣer cudden imurar. U ad d-iniɣ, ayen iqeddec, am netta am terbaɛt-is, i yettekkan akk di la JSK, JSK d yemma-tneɣ, d nnif-nneɣ, d lḥerma-nneɣ, d azamul n tmurt n Leqbayel. Donc, JSK ad tili ass-a, u ad tili azekka. D ṣṣeḥ, rriɣ-as tajmilt i JSK s wul-iw, u zemreɣ ad d-iniɣ, mi s-rriɣ tajmilt, dinna, c'était le moment, iruḥ Lḥennaci, s teɣzi leɛmer-nsen irkelli, yal zzman s yergazen-is, axxam ibedd s warraw-is, ur nezmir ara ad d-nini acu ara d-nini, d ayen yelhan kan nekkni d ifennanen. Donc, s lferḥ d ameqqran, ass-agi nerǧu ad terbeḥ JSK, malgré Tagnit tis tlata ara d-nwali, mebla ccek, d tajmilt i yuɣalen i sin ileɛɛaben, sin ileɛɛaben n la JSK, yiwen d Rezqi Kufi, yettwassnen, sin ileɛɛaben iqdimen n la JSK, ilaq ad t-id-nini akkagi, meɛna kecmen di tarix n la JSK, wakini d Rezqi Kufi yettwassnen d aleɛɛab, c'est un grand buteur n la JSK, akked Ǧezzar Remḍan diɣenni i yekkan di la JSK, yexdem di tama n la JSK. Ad nwali tagnit-agi n tejmilt i sen-yuɣalen, akken diɣenni tella-d yiwet tejmilt i win i yellan d akwizini n la JSK, ad nwalit akkit tignatin-akini. Voici parmi nous le fils de l'ancien cuisinier, le défunt Tafat, donc, qui va remettre un cadeau à la direction de la JSK. On lui dit bravo et merci à tout ça. C'est le fils de l'ancien cuisinier de la JSK. Donc, merci beaucoup aux deux grandes figures du club kabyle, le club le plus titré du pays, auquel les deux invités du jour ont participé grandement à faire de ce club un club de dimension internationale. Uqbel ad nɛeddi ar tegnit nniḍen ara d-nwali, ad iniɣ kan tignatin-akini tzemrem ad tent-id-twalim s ttefṣil neɣ s ttfaṣil di la chaîne Kabylie News Télévision, anda kul tagnit nxeddem-as pratiquement la vidéo-ines, nṭewwel-itt. D acu di tedwilt-akini akken ilaq ad tt-nexdem cwiya, tewzen cwiya, nessenqes deg-sent. Ihi, tura nɛeddi s ar tegnit nniḍen, tagnit tameqqrant, d anda i d-kecmen ileɛɛaben, d anda ad d-walim ileɛɛaben n la JSK, ma tebɣam ad d-twalim tagnit-akini. Tura newweḍ-d ar tegnit-nwen, tagnit anda ad d-nesɛeddi wid i yebɣan ad d-awin awal ɣef terbaɛt n ddabex uḍar la JSK akk d Nnahd i temlilit-nsent dakini deg unnar umenzu n Nuvember. Amezwaru imi ara nefk awal, imi d netta i d amezwaru i d-issawlen dɣa ṣṣbeḥ-akini, wakili d Lyas Yaḥa, a s-id-nsel. Ad d-tiniḍ di lmatch n yiḍelli, twalaḍ di tilivizyu, yak? Nwala-t dagi di tilivizyu, en direct sur A3. Bon, d acu ad d-nini, d timlilit lɛali i texdem la JSK, il y avait un bon football akken i d-nenna. L'engagement physique, leḥrara, la JSK tettu la défaite-nni n dernier match, iḍelli kecmen-d avec une très bonne dynamique. Les choix tactiques ɛǧben-aɣ, ɛǧeb-aɣ le match, ɛǧeb-aɣ le fair-play. Donc, d timlilit lɛali, c'est une victoire bien méritée pour la JSK. D acu i twalaḍ, quand même, il y a eu à la fin-nni waqila, Un avertissement, mačči un avertissement, un carton rouge i Bounaï. Exactement, voilà un carton rouge. Belaïli waqila. Bouali. Donc, Tizi Bouali. Geste-nni nekkini ẓriɣ est-ce que d acu yeḍran, ur lliɣ ara di lstad, donc pour d acu ad tbeɛneḍ. Donc, sliɣ d'après la presse, il y avait un carton rouge. Donc la cause, ssebba, est-ce qu'il y avait une dispute akka entre l'adversaire, ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad d-fkeɣ tamuɣli ɣef lḥaǧa ur ẓriɣ ara walu. Abba, tanemmirt, maɛlic. Maɛlic. Nwala timlilit, nwala 90 minutes, nwala un bon football, les deux équipes, quelle que soit la formation, la JSK neɣ Nnehd, il y avait presque, c'est des jeunes, ils ont donné un bon jeu. Teɛǧeb-aɣ temlilit, il y avait le fair play, l'arbitrage, normalement, yerbiṭri mliḥ timlilit. Le public, la JSK, le stade, il est archi comble, comme d'habitude. Timlilit lɛali, normalement, JSK tessefraḥ, inchallah. La tessefraḥ. Eh ben, très bien. Tezmer ad texdem aṭas n leḥwayeǧ s l'équipe-agi. Tanemmirt-ik, a Lyas. Neǧǧa-yawen lehna, afud igerrzen i la JSK, ad nemlil di tsaɛtin n lxir, ncallah. Ncallah, amin ya Rebbi. La JSK. Saḥit, merci a Lyas. Neǧǧa-yawen lehna. Saḥit, ɛla xir. Afud igerrzen. Saḥit. Ihi akka, tadwilt-nneɣ, yak asfin ur tṭul ara aṭas, meɛna d tadwilt ur tzad, ur tenqis, akken qqaren, imi nebɣa ad tt-id-nawi bac kan ad nkemmel ad tili tedwilt-akini, akken ad wen-tesmeḥ ad d-tinim d acu i tebɣam ɣef la JSK, ad d-tinim d acu i twalam i lleɛb-ines, ma tzad neɣ ma tenqes, d acu i izaden, d acu i ineqsen, bac akken imahat imḍebbren ara d-isellen i tedwilt-agi, imahat ad awin ṛṛay-nwen, imahat d ayen ay yilin yeṣweb i la JSK. Nekkni nettmenni lxir i la JSK, imi d imferrǧen n la JSK. Ihi ad nwalit, uqbel ad nwalit kra n ttṣawar akini tineggura ɣef temlilit n la JSK akked Nnehd. Ad wen-d-iniɣ kan tadwilt akini nkemmel-itt diɣenni bac ad wen-nesmeḥ ad d-tawim awal, u diɣenni bac ad nkemmel akka alamma yuɣal-aɣ-id srid-nneɣ i ɣ-kksen, ur neẓri d acu d ssebba, ur tt-ẓriɣ ara tura d acu d ssebba. Nnan-d kan c'est violation des règles de la communauté, ur tt-fhimeɣ ara. Axaṭer système-nsen ilaq ad tqellbeḍ d acu. Ufiɣ-d kan d acu i d-ufiɣ akk i timahat. Yezmer ur sen-yeɛǧib ara lḥal, imahat c'est une violation les règles de la communauté. D tilivizyu-nni d-yettbinen deffir, anda ttɛeddayen des films, ttɛeddayen-d, imahat fehmen-tt les publicités, fehmen-tt am ticki sɛeddayeɣ la publicité n wiyiḍ s nnig-nsen, s nnig ṛṛay-nsen. Akini imahat d lḥeqq-nsen, ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ, déjà semḥen-aɣ, nesɛa la chaîne akka yettkemmil, ad sen-iniɣ tanemmirt, akken diɣen ad wen-iniɣ tanemmirt ula d kunwi. Ad nwali s ttṣawar-agi, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, tadwilt ara d-yilin ass n 18, ass n 18 novembre akini, d imensi n temlilit contre Qsenṭina, ad nexdem yiwet, tzemrem ad d-tessiwlem gar 4:30 ayama d 6, anda ad d-tinim d acu i tettwalim di la JSK, d acu i tettwalim di temlilit aki contre Constantine. Umbeɛd ad d-tili tedwilt nniḍen, mbeɛd imi ara yili lmatch akini, ad d-tili akka diɣenni, ɣ-id-tessiwlem daymen gar 4:30 ayama d 6, aql-aɣ daki ad ken-nseǧǧel, ad ken-id-nesɛeddi, tzemrem ad tceyyɛem, ad d-thedrem s la vidéo, ad ken-nseǧǧel s la vidéo. Tzemrem diɣenni ad d-tessiwlem s tilifun, d acu ma ceyyɛem-d la photo d lɛali, imi ara d-nesɛeddi ayen d-qqarem, ad d-nseddu la photo-nni, ad ibin anwi i d-iheddren di tilifun. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, s ttṣawar-akini ara d-twalim tura, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Daɣ, ni, ncallah, Crif Mellal-agi amek akka tt-yewwi, ncallah ad tt-iseggem. Netmenna ayen yelhan fell-as. Ncallah, kul ma nleɛb les matchs ad nerbeḥ. D ayen i nebɣa akked la JSK-agi. Tḥemmleḍ la JSK? Nḥemmel la JSK, nḥemmel la JSK. Tḥemmleḍ mliḥ? Ah, JSK, ma twalaḍ nekkni s Leqbayel, zeɛma dina JSK l'identité-nneɣ. Donc, c'est le seul espoir-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel. Donc, JSK i s-id-nebda, JSK i ntabaɛ si zik. Ça fait rêver. Ça fait. Monsieur Ait Menguellet. Ini-aɣ-d kan, amek i tettwaliḍ lmatch-akini? Lmatch-akini JSK contre. Ah, normalement, c'est ad nerbeḥ, inchallah. Ad nerbeḥ waḥed 4-0, hadi. 4-0. 4-0. 4-0. 4-0, ad markin akk yiwen yiwen. Ḥaca Aouchi. Fiston. Kan ur ttmarkin ara wigad. Nsellem akk ɣef Leqbayel complet. 48 wilaya, ddunit merra nsellem akk fell-asen. Tanemmirt. Parce que win ifehmen taqbaylit ad tt-yefhem. Aql-aɣ d-nsellem fell-awen. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tettwaliḍ lmatch-akini? Normalement, lmatch-agi d ayla-nneɣ. Normalement, Tizi Uzzu, 3 points-nneɣ. Lmatch-nni iɛeddan, akken i qqaren, kan kan, normalement, sincèrement, wallah ma leɛben. Ur walaɣ ara nekki, walaɣ ara, personnellement, walaɣ ara lɛeb-nsen. Ur leɛben ara bien. Ulac, mazal txuṣṣ JSK. Qqaren kan JSK, ilaq ad nili sincère. Oui. Ad tt-yettwali tebɛed. Amek, d kečč ay d-yinin ma nerbeḥ neɣ ad nexser? Ah, ass-agi ad nerbeḥ obligé. Ah oui. Acḥal le score? Ha? Acḥal le score? 3 points. Aywa, 6-0. Ah oui, ah. Lmuhim ad awin les 3 points. Ad ferḥen akk les jeunes ad d-yeffɣen. Azul fell-awen. Azul. Seg Tizi Uzzu. Ncallah ad terbeḥ ass-agi. Nxedem afud igerrzen. Oui. Ccɣel Leqbayel, sanda ḥeqren-aneɣ. Akka. I kečč anda-k neɣ anda d-truḥ? Iwaḍin. Deg Iwaḍin.